Aster la, nou tou kone ki sinema inn pase lor zafer propozision. A tel pwin ki Premie Minis montre ki kantite li enn hard worker. Li dir ki 173, Bondie kone konbien efektivman inn gagne, hein. Enn kout li dir 171, enn kout 173. Me pa limem li ti dir ki li pou al etidie tou le 173 propozision. E anplis, silvouple, li pou fer enn travay pou fasilit nou tas lepep. Li pou fer enn kondanse de sa bann propozision la, li pou vini, pou vinn pibliye sa, pou fer bann Morisien kone ala ki bann propozision valab finn resevwar. Kot kondanse, kondanse inn fini evapore. Hein? Zame finn prezant nou nanye. E dayer, ti dir osi, tan ki mo rapel, li ti dir osi ki li pou ena bann diskision avek bann leaders de bann parti politik. Zame finn ena okenn diskision, apart ant li ek Paul Bérenger. Me avek lezot, zame mo'nn tann okenn lezot diskision. Mem ki li ti ena enn partner dan gouvernman, alepok, PMSD, Xavier Duval, mem avek li, mo krwar pa finn ena okenn diskision. Dayer, lekonb, se ki so partner ki ti dan gouvernman, fer enn dream team, exklir zot konpletman de sa team la. Donk, kouma mo pe dir, ena de rezon ki fer le Premie Minis, li forse pou vinn avek enn proze de reform. Le pronouncement de Nations Unies, avek ena kes rezistans alternativ divan Lakour Siprem, kot donk Leta inn fini pran langazman. Mintnan, ena enn trwaziem eleman ki nou bizin azoute a sa. Se enn kontex politik kot Navin Ramgoolam, e mo touzour dir li, e dayer laprev zordi, sa proze de lwa la, taler mo pou komant lor la, se ki Navin Ramgoolam finn touzour servi lareform elektoral kouma enn instriman pirman politik. E dan sa kontex politik ki mo pe dir la, se pou apat Paul Bérenger. E nou tou kone ki manier reform elektoral finn vinn zwenn a Deziem Repiblik, e natirelman, lobzektif de Navin Ramgoolam, se sirtou enn lalians Travayis MMM. Alor, kan nou get lezevennman, le 15 avril, apre selman kat seans parlmanter, Premie Minis ranvway le Parlman pou le 13 me. Parski Navin Ramgoolam dir, bizin gagn letan pou etidie tou sa bann propozision. E li ti dir osi, donk, pou zwenn bann leaders, bann parti politik. E linn fer sa an konplisite avek Paul Bérenger. Dayer, se Paul Bérenger ki vinn defann le ranvwa de Lasanble. Apre ranvwa, lerla inn proroz Lasanble pou enn dire indetermine. E sa osi, ankor enn fwa, fer an konplisite avek Paul Bérenger. E li bon mo site ki le Premie Minis ti vinn dir kom rezon pou proroz le Parlman. Mo site: "Pena nanye pou anpes mo determinasion pou reisi sa gran reform istorik ki mo pe rod prezante, ki pou permet nou pei fransi enn deziem letap apre so lindepandans", silvouple. Papa, oh. Hein? Enn fransi, sa. Li inportan ki nou fransi sa letap la. Se pou sela ki mo'nn demann le Prezidan de la Repiblik pou proroz le Parlman azordi, pou permet preparasion proze de lwa ki konplike. Bizin konsantre lor la. Boukou dimoun pe travay lor la. E mo le prezant li enn fwa ki li pre a larantre parlmanter. Dabor, bizin prezant enn diskour program, silvouple. Hein? Bizin prezant enn diskour program. Proze reform elektoral pou lapriorite dan sa diskour program la. Mo ena lintansion prezant bil la e donn lokazion bann parlmanter debat li. Donk, pou Navin Ramgoolam, lapriorite de priorite, sete enn proze de lwa lor reform elektoral. Zordi, nou trouve pa finn donn okenn konsiderasion a 173 propozision ki Ramgoolam ti pou kondanse. Mo poz mwa lakestion, eski li'nn gete mem? Eski li'nn gete mem enn de sa bann 173 la? Pa finn ena okenn diskision, apar avek Paul Bérenger, avek bann lezot leaders, bann parti politik. Li'nn met enn komite mix ki li'nn apel, anfin, li ek zot, mo bizin dir zot, parski zot inn azir an konplisite, zot apel sa Dream Team. An pasan lor sa Dream Team la, zordi mo pe trouv Sir Victor Glover pe dir, get sa, ti bizin gagn bann lavi de bann exper konstitisionel etranze aster. It's beyond my dream, mo kapav dir. Hein? E kouma mo dir, antretan, reform elektoral debord lor Deziem Repiblik e lalians ant Parti Travayis ek MMM. Apre ki nou'nn trouve? Enn sinema finn ale, kouma mo dir, de move gou. Fim la so tit, lepep inn apel sa fim la so tit Take Lalimier. Hein? Nou al gete sa fim la, Take Lalimier. E lepep gagn sa peze on, off, on, off. Hein? Komie tan inn ale koumsa, on, off, on, off? A enn serten moman, ti lor standby tou. Li ti on, off anmemtan. Hein? E la pe kontigne ankor la. Me zis pe get lanbision personel. Zis de dimoun, zot pe get zot, ki manier zot ena enn gato, a enn serten moman, Navin dir, "Mo anvi manz gato la tousel." Bérenger fer li rapel ki e mo la la, hein. Lerla li dir, "Bon, ok, kapav partaze." Aster la, kouma pou partaze? Nou pa kone ki pou al arive pli divan. Me, finalman, tou sa gran diskour, gran dialog, modernite, istorik, gran pa pou al fransi apre lindepandans, zot bil inn pare. Mo pe koz mini, hein. Mo pe koz le maxi, mwa. Full dimansion la. Right? Sa ti inn pare, inn fini travay. Kot li? Kot li ete sa bil la? E lekonm zordi, kan mo tann zot koze, e Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, zordi zot ena enn mazorite de trwa kar. Zordi zot pe dir, zot pa bizin mem lopozision, zot kapav pas zot proze de lwa. Me zot pa pe vinn avek le bil de reform elektoral. Non. Azordi, kan zot ena enn mazorite de trwa kar, zot pa pe vinn ek reform elektoral, zot full bil la, zot. Zot pe atann kan dime, kan zot pou perdi eleksion, lerla ki zot pou koz full bil. Me antouka, zot inn konkokte pou pa prezant ofe sa proze de lwa la. E tou kalite pretex pe trouve. Tou kalite pretex. Enn ti moman, Navin Ramgoolam dir ou li pou amenn lalwa la. Apre li dir ou, be, get sa, li bizin met sa dan so program. Enn kote, Bérenger ti'nn fite, ti'nn dir lalwa la pe vini, nou pou ena enn reform extraordiner, enn mervey. Apre, lala, li'nn aksepte, li dir, non, mo krwar Ramgoolam ena rezon, hein. Donk, mo pa pou rant dan tou sa bann kontradiksion ki finn ena ant zot. Inn ferm parlman pandan tou sa letan la, 3 mwa. Reform elektoral ki ti sipoze priorite de priorite. Tousala inn met de kote zordi. Zot inn kontigne ek zot sinema. Kot enn kote, Premie Minis pa pe okip bann problem presan ki lepep pe fer fas, bann defi ki nou bizin releve o nivo pei, inn relege o dernie plan. Enn lot kote, li enn lider de lopozision ki inn abdik a so responsabilite kom lider de lopozision. Li vinn enn konplis de Navin Ramgoolam. Zot toulede pe anvi, zot pe get zot maryaz, ki mem pou fer maryaz, ki kantite invite pou invite, kan pou fer chowtari. E mo dir zot, zot inn fer enn konplo. Anfet, se enn konplo politik. Me la, zordi, nou konstate ki okenn reform elektoral serye, kouma ti pe koze, istorik, pa pou ena, pa pou amene divan Lasanble. Tou sa koze lor modernizasion, lor porte istorik, anfet, tousala se maskarad.